Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 5 mwei wa 7, mwaka wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, na tiamba ũkũnengeleelya ala tũmanengie witũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kama sio mimi, kati ya hao wote tumesema, mimi nitamsupport, nitamuunga mkono ndugu yangu Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. We are going to unite and make William Ruto's administration one term. Justin Muturi easya aema kũsakũwa kũkĩlya kĩvevelo kya kwĩtya ũsumbĩ akakwata Kalonzo mbau. Msikuwe na wasiwasi, hawa watu wa makelele mingi ni ile inaitwa debe tupu haliachi kutika. We are on the right track and the future is great. President Ruto kũelekany'a atongoi ma ũlei na ĩleve ĩthei yĩ kelele, Kindiki ayasya Kenya yĩendeeye nesa. Na twĩtũngĩa mũvea county government. Maloli monthe nĩmaetie kĩw'ũ na meũkaa maisyokea. Na nĩmatata na mwaki wĩ vaa mwingĩ mũno. Ngavana waitũ nĩwandũma vandũnĩ vaa. Twĩenda list ya all the affected traders. Atandĩthya sokonĩ wa Ngũa Masakũ kũendeea kũtalany'a wasyo, soko wavuthwa nĩ mwaki. Pale Enziu Bridge, hiyo daraja imekuwa daraja ya maafa. Kabla ya Februari mvua ianze mwaka ujao, hiyo daraja iwe imekamilika. Yĩ bajeti ya mũthya ya President Ruto nũkwĩanĩĩsya mawatho ala wanenganie Ũkamba, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwona ngalĩko ya ũlei ĩteseletwe nĩ ũtangaasa mũkitĩi wa ũsumbĩ 2027, kana no tene, o tondũ amwe ma atongoi ngwatanĩonĩ ĩsu meũweta? Nũkwona ngalĩko ya ũlei ĩteseletwe nĩ ũtangaasa mũkitĩi wa ũsumbĩ 2027, kana no tene, o tondũ amwe ma atongoi ma ngwatanĩo ĩsu meũweta? Tũma woni waku kwĩsĩla namba ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na ĩndĩ twambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Democratic Party, Justin Muturi, nĩwaweta kana kethĩwa ngwatanĩo ya ũlei ndĩkamũnyuva kũũngamya kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩsu ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte, we akamũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũsindana na President William Ruto ũnyuvaninĩ ũsu. Muturi aineena kavindanĩ kala eatĩanĩte na atongoi ma ũlei evo Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, katĩ wa angĩ aingĩ ũthaithinĩ kanisanĩ wa ATG kĩsionĩ kya Kamulu, nĩwaweta kana ĩvinda nĩyĩvikie ngwatanĩo ya ũlei ĩthambalale na ũtangaasa ũla meũkwata mbau kũkitĩa ũsumbĩ. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwalũlũmĩlĩilye kana atongoi ma ũlei nĩmekũendeea kũkwatana na vai kũaanĩka mũvaka mamwĩnũkye President Ruto ũnyuvaninĩ ũkĩte. Mwaka mweũ nũkũtũelesya. Masaa mavũthũ ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũweta kana ngwatanĩo ya ũlei ndĩ na kĩvuvu kya kũtangaasa mũtongoi ũla ũkwĩthĩwa ndookitĩa kĩvĩla kya ũpresident ungu wa ngwatanĩo ĩsu mwakanĩ twathi. Yu kwa kĩla kĩonekaa ta kũlea kũeleanwa nĩ atongoi ngwatanĩonĩ ĩno ya ũlei. Mũtongoi wa kyama kya DP Justin Muturi nake nĩwatangaasa sanzũ kana kethĩwa ngwatanĩo ĩno ndĩkamwoloota na kũmũkwata mbau nyuvaninĩ ũũ, we akamũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka. If it is not me, kama sio mimi, mimi nitamuunga mkono, kama sio mimi, kati ya hao wote tumesema, mimi nitamsupport, nitamuunga mkono ndugu yangu Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kuwa mgombea uchaguzi wa kiti cha urais ya upinzani. Aineena kyathĩnĩ kya kũvingũa kanisa mweũ wa ATG kĩsionĩ kya Kamulu, Muturi nĩwaweta kana yu atongoi ma ngalĩko ya ũlei maĩlĩte nĩ kwia wia ũtee na maitangaasa mũũngamo na kũthambalala ũla meũkwata mbau nũndũ ĩvinda nĩyĩendete. Next month, August, we begin the mwaka, miezi 12 ya siasa. And we don't have a candidate. We don't have a candidate, ati a presidential candidate, ati kwa sababu tunaogopa, ati tukitaja, ati iko kitu William Ruto atamfanyia. Why is this? Why are we being cowards? Tuacheni hii mambo ya ati, oh, ati we are playing some cards very close to our chest. Which chest? Hii ni siasa. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nake nĩwathingĩlĩla kana ngwatanĩo ĩno ya ũlei nĩkũendeea kwĩkala vamwe, na vala umbũla kana nĩmethĩwa maikwatĩanĩa na ĩkundi ya Linda Mwananchi kũĩkĩĩthya kana ũnyuvani mũnene ũkĩte nĩmakakwata ũsindi. The only card President William Ruto wants to play is to divide this team. Because he knows without this team being divided, he is one term. We are a team. So Kenyans, please don't fall into that trap of propaganda. Sijui boardroom meetings, so that you get disoriented. We believe, when we say it, and it's become a mantra, we all believe together with our other teams in Linda Mwananchi, because they are Kenyans as well, Kenyan leaders, that we are going to unite appropriately and make William Ruto's administration one term. Atongoi angĩ na ala mevikĩte ũthaithinĩ ũũ nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kĩla mawetaa ta ĩleelete kwĩkĩĩthya ũsesei wa ene nthĩ kumana na mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe itũmĩwa nĩ ateti kũmbũkya mbũmbano sya ũteti ũndũ ũmwe na sya ene nthĩ. When we take over as alternative, united alternative government and other Kenyans of goodwill, we will have in real time to reform the National Police Service. Because they cannot continue this way. We know that under them there is IPOA, Independent Police Oversight Authority, completely toothless. Country imeanza kuchukua mambo ya goons kuwa ni mambo ya kawaida. Wale goons ambao mumeona Keumbu, mkiangalia picha ile vizuri, vile Mheshimiwa Matiang'i amesema, goons wako pamoja na polisi. Polisi wako kwa uniform, wako kando ya barabara, wenzetu wa Linda Mwananchi wanapita, wanapigwa na polisi wamekaa na goons upande mmoja. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana Akenya nĩmesĩ mũtongoi wa ũthũkũmi na ũla wa ũneena mana. Aiweta kana ndeĩtĩkĩla ene nthĩ kũaanw'a nĩ atongoi ma mũlengo kana ma mũlei mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Aimaelekany'a atongoi ma ũlei na ĩlevethĩ yĩla ũkũweta ta yĩthĩaa na kelele mũno. Aineena kũya kanisanĩ wa Full Gospel Gatundu, kauntinĩ ya Embu, Ruto nĩwaweta kana ũteti wa kũvalany'a ene nthĩ ndwĩ na ũtethyo vaa nthĩ ya Kenya. Ndeto syake ikwatwa na iyĩkĩwa vinya nĩ amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ yĩĩ ya Kĩĩmanĩ. Matongoew'e nĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku, vala wathingĩlĩĩla kana ene nthĩ ma isio ii meendeea kwĩthĩwa mesanĩ ya silikalĩ. Hosea Kĩmanzi na maũvoo. Aineenea kanisanĩ wa Full Gospel Gatundu kũya kauntinĩ ya Embu, Mũsumbĩ William Ruto nĩwamelekany'a atongoi ma ngalĩko ya ũlei na ĩleve ĩthei, ĩla ũkwasya nĩyo yĩ kelele, aiweta kana ene nthĩ nĩmesĩ mũtongoi ũla wĩ na ũthũkũmi na mũtongoi wa kũneena mana. Kwa hivyo, watu wa Embu, msikuwe na wasiwasi. Hawa watu wa makelele mingi ni ile inaitwa debe tupu haliachi kutika. Hii mnanielewa? Makelele hii ni tumezoea makelele. Lakini wananchi wanajua ni nani wa kufanya, ni nani wa kuongea. Sisi tutashirikiana na mimi nitasimama kidete. O wĩ o vo, Mũsumbĩ William Ruto aiweta kana ndetĩkĩla atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei kũvalany'a ene nthĩ ma Kenya kwĩsĩla mĩsinginĩ ya ũkavila na kĩmbaĩ. Siwezi kukubali siasa ya kugawanya Kenya kwa mambo ya ukabila na chuki na matusi. Hiyo haitawezekana. Nyinyi mnanielewa? Hiyo siwezi kubali. na haitafanyika hii Kenya. Hakuna mtu atagawanya taifa letu la Kenya. Tunataka tutembee pamoja. Mimi nasimama hapa Embu vile mimi nasimama kila sehemu ya Kenya kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Kavindanĩ kau, amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ĩĩ ya kĩĩmanĩ matongoew'e nĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku na ngavana wa kaunti ĩĩ Cecily Mbarire maiweta kana ene nthĩ ma isio ii nĩmatethekete nĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto na meendeea kwĩthĩwa mesanĩ ya ũsumbĩ. Wale ambao wanapiga kelele eneo hili wakisema eneo ya mlima ni fitina, ni ukabila, na sisi tunaambia hiyo fitina unaweka wewe, hata sisi tunaweza weka fitina kama hiyo. Ati sasa unatuambia utoke kwa serikali? Hatutatoka ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Tukae ndani ama tutoke? Tukae ndani ama tutoke? Tukae ndani ama tutoke? Na tũtigaũke kwenderua guoya na makasiriko. Marakara nĩ maku. Na guoya ũyũ ũrenda gũtwenderia nĩ twarega kũmĩgũ. Sisi tunataka watu wetu wasaidike. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya kũvikĩĩa vau ĩendete nesa kwĩsĩla mwolooto mũseo wa maendeeo. Aikatha vanene mũvango wa silikalĩ wa kwĩkĩa kĩnandũ kya ũthũkũmi kana Infrastructure Fund kwondũ wa kwaĩlya malelũ na maũndũ ma kĩw'ũ. Kindiki ũla ũvikĩte kyathĩnĩ kya mboya sya vamwe kũya Soliat, kauntinĩ ya Kericho, e mũamba na atongoi angĩ, nĩwakosoa atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei ala maendee na ũleana na kĩnandũ kĩĩ, aiweta kana silikalĩ kwĩsĩla kwĩ President William Ruto yĩna kĩeleelo kya kũkĩlya nthĩ ya Kenya kĩ maendeeo na kũvikĩĩa nthĩ ila syĩna maendeeo maingĩ yĩvo Singapore katĩ wa ingĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ kya ũthaithi, Profesa Kithure Kindiki nĩwatũmĩa ĩvuso yĩĩ kũkosoa atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei va Kenya. Aiweta kana maĩle ũleana na kĩnandũ kya Infrastructure Fund kwĩthĩwa kĩ kĩeleelonĩ kya kũete maendeeo ma malelũ na kwongela nthongo sya kĩw'ũ isionĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ĩno ya Kenya. Mimi nimeona wenzetu wengine wanasiasa ambao wako na mafikira duni wakipinga National Infrastructure Fund. National Infrastructure Fund ni ile hazina sasa rais ametafuta ya kutusaidia kujenga barabara mpya, kujenga reli mpya, kujenga viwanja vya ndege vya kimataifa, kuongeza stima na kuleta maji ya kunyunyizia mashamba ama maji ya irrigation katika kaunti zote, kwa kujenga dams ambazo tumeizungumzia. Dams tumezungumzia miaka 50 hazijengwi, lakini sasa tumepata mbinu ya kujenga barabara zote ambazo tunataka kujenga na kujenga dams ambazo tumetamani kwa miaka mingi. We will do so through the National Infrastructure Fund. Nĩ kumana na kĩ vala wongela kana nthĩ ya Kenya kũvika vau yĩendee nesa, na maendekethyo ala mekĩtwe nthĩnĩ wa kĩnandũ kĩĩ nĩ ma kũthengeanĩsya nthĩ ya Kenya maũndũnĩ ma kĩmaendeeo, o tondũ nthĩ ila ingĩ syĩthĩĩtwe syĩendee syĩ nza wa nthĩ ĩno. We are on the right track and the future is great. In our lifetime, we are going to see Kenya join the developed countries in our lifetime. Mungu akitujalia tukiwa hai, tutaona Kenya ikikaa vile Malaysia na China na Singapore ilibadilika kwa miaka 30, miaka 40. Niseme nisiseme? Wale wanapinga sisi, watuambie na wao wanataka kubadilisha Kenya na njia gani. Sisi tumesema tunataka kubadilisha Kenya kupitia National Infrastructure Fund, ambayo sio gumzo tena, tumeanza safari. Na wao watabadilisha Kenya namna gani? Sio kuleta kisirani asubuhi, jioni, sio kuleta mambo ya ujinga na ukabila. Mũnini ũyũ wa president nĩwongela kana silikalĩ ndĩ na mũvango o na ũmwe wa kwongelanga koti kenda kũkwata kĩnandũ kĩĩ. Na ĩngĩ, vai mũvango o na ũmwe wa silikalĩ kũendeea na ongelanga makoani kuma nthĩ sya nza. Ateo silikalĩ ĩtũmĩa nzĩa ingĩ kwĩvo kũneena na ene ianda kĩvathũkany'o vaa Kenya kũkwata ilovia sya kũete maendeeo aya. Hiyo pesa haitatoka kwa budget, kwa sababu tukiweka kwa budget, lazima kodi iongezeke, na hatutaki kuongeza kodi mpya. Vile vile, Hatutakopa madeni katika nchi za wazungu, kwa sababu ukiwa na deni ya mtu, wewe ni mtumwa. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. The greatest commandment is love the Mbee nĩ kana atandĩthya sokonĩ wa kũtangũa wa Masakũ nĩmaendee na ũtalany'a wasyo ĩtina wa malĩ yoo ya viasala kũvĩvw'a nĩ mwaki masaanĩ ma ũtukũ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, vala wumo waw'o ũtanamba kũmanyĩka. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwĩsĩla kwĩ mũnini wake Francis Mwangangi nĩmathana kana kwĩsĩla silikalĩ ya kaũntĩ nĩmeũtetheesya atandĩthya asu ala malĩ yoo ĩminie na ũvĩvw'a nĩ mwaki na kwasya malĩ ya lato mũnene. O ĩngĩ Mwangangi nĩwaumya wĩtano ũkunĩkĩli wĩkwe kwa mĩtũkĩ nĩ kana kũmanyĩke wumo wa mwaki ũsu ũla ũetie asala nene kwĩ atandĩthya ma viasala sya kũtangũa. Karo Mũnyoki nũkũtũelesya. Nĩ mwaki ũla ũminie kũvĩvya malĩ ya lato mũnene ũtukũ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ sokonĩ mũnene wa kũtangũa vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, na ũla wamatia atandĩthya metala wasyo mũnene kumana na malĩ yoo ya viasala kũvĩvw'a nĩ mwaki ũsu. Twakoma vaa ithyĩ, ona kũvika ona yu, na tweethĩa mwaki wĩ mwingĩ. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kwĩsĩla kũla kwĩ mũnini wake Francis Mwangangi, nĩwathana kana nũkũendeea kũũngama na kũmatetheesya atandĩthya onthe ala mamina kũkwata wasyo kumanwa na mwaki ũsu. Ngavana waitũ nĩwandũma vandũnĩ vaa na ambĩa the following. Waziri na the chair lady, Madam Josephine, na municipal manager na admin, mwambe with immediate effect, mwambĩĩe oyu twĩenda list ya all the affected traders, the county government. In fact, mwamina ũmĩandĩka ũu, nĩenda mwandĩke mũndũ, na mwamwandĩka ũndũ ũvĩĩiwe mbw'e kioski, ne kioski kĩ kyaũ. O ĩngĩ, Mwangangi nĩwamakũlya atandĩthya asu kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo na mekatate kũlikya siasa mbanganĩ ĩsu ya mwaki, o vala yĩngĩ wamenda asyai ala mena syana syaĩle kũsyoka sukulu na atandĩthya ala angĩ makwata wasyo meyandĩkĩthye kwa mĩtũkĩ nĩ kana mathĩnĩkĩwe ũndũ syana syoo syaĩle kũsyoka masukulu na meũtũngĩĩa viasala syoo. Nũndũ vaa ve andũ mekwasya mena syana syĩ sukulu na maĩsaa vaa, nĩngwenda also matwose mũandĩke syana isu, lakini ti kũandĩka. Inyw'ĩ traders, nĩngwenda kana ku ũikosa, nũndũ assistant chief e vaa, sub county admin e vaa, nũseo maandĩkĩwe valũa, and even from the priest, kana any reverend, nĩ kana wĩse ĩthĩe twone, nĩtwa identify vyũ ũndũ mathĩna ma andũ maitũ. And from there, governor will respond. O vamwe na ũu, amwe ma atandĩthya na ala malĩ yoo ĩminie nĩ kũvĩvw'a nĩ mwaki ũsu nĩmamĩtũngĩa mũvea silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nũndũ wa kwĩyumĩlya na kũtũma ngalĩ sya kũvosya mwaki ũsu kwa mĩtũkĩ. Na twĩtũngĩa mũvea county government. Maloli monthe nĩmaetie kĩw'ũ na meũkaa maisyokea. Na nĩmatata na mwaki wĩ vaa mwingĩ mũno, na nĩwavikĩĩa na kũvoa. Vaya mwaki wendete ũu na kũina kwa kũya mjini, lakini ĩla yũkie yambie ũtila ngalĩ ĩya. Nĩkyo wonaa ngalĩ andũ masya zimamoto inesa kwa, lakini yĩ vaya yendee na ũtila mwaki ngalĩ ĩya. Na yatila mwaki wesa kwĩthĩa mwaki ndũsyoka ũu. Na yĩimina, yĩsyokea kĩw'ũ ĩla mavoko yavika. I want to thank Her Excellency nũndũ kĩla saa nĩ ũkwĩthaa akwatĩanĩa na officers ala me ground, na nĩtoona wĩa mũseo, na we Ngai ũla ũtũngĩaa nũkũtũtũngĩĩa. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa sokonĩ wa kũtangũa wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twendete ũthyũmũonĩ, ĩndĩ ngalĩkonĩ ilĩ itatũ kenda ĩmwe itano nĩngwosa maũsũngĩo ma ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwona ngalĩko ya ũlei ta ĩseleetwe nĩ ũtangaasa mũkitĩi wa ũsumbĩ 2027, kana no tene o tondũ amwe ma atongoi ngwatanĩonĩ ĩsu meweta. Ve mũndũ ũkwĩtwa Philip Mũlili wa Kalawani easya, ĩĩ, nĩiseleetye kũũngama mũtongoi wa ũlei, kana kũũngamya mũtongoi wa ũlei, tũkambĩĩa ũmũkwata kw'oko. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, woni wakwa ti ũseo alei kũtangaasa mũtongoi tene, nũndũ Ruto ekale Okay, Mũtongoi TV, atongoi ma ũlei masisye maikatũselesye, matũtavye nũũ ũla ũketye kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ũsu wĩtwa Kailiti kuma Mbeletu, Mwambanĩ Village. Na ĩndĩ tũisyoketha tũtha tũyosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya Facebook na ngalĩkonĩ ya YouTube. Na ĩndĩ nĩũtũngĩlĩĩla ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwona ngalĩko ya ũlei ĩteseleetw'e nĩ ũtangaasa mũkitĩi wa ũsumbĩ 2027 kana no tene, o tondũ amwe ma atongoi ngwatanĩonĩ ĩsu nambanĩ 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩtwĩtha tũyosa ũsũngĩo waku yu. Tiamba kwosa ũthũmũo mũnini na nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikonĩ, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vinyĩĩa *232*90#. Wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, o na viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya, na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ĩla ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe, ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini, ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza, ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩ na vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matilikũ Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 9 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 10 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Makueni, Mwandu Lucy Mũlili, nĩwenda ndongoi ila syĩthĩwe ikwatĩĩe kana ikwatĩĩe cooperatives syĩthĩwe mũsalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana nĩmalikya amũika kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Mbooni na kũla kũĩmawa kaawa kana yĩia ya ng'ombe katĩ wa mawĩmi angĩ kũĩkĩĩthya nĩmekonia na ũĩmi ũsu. Aineena kĩsionĩ kya Kĩkĩma kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni, Mwandu Mũlili nĩwenda amũika kwĩkonia na maũndũ ma ũĩmi nĩ kana kwĩyendeesya na mbee. Jacob Kyalo nũkũtũelesya. Mwandu Lucy Mũlili aineena nĩwavikie kwenda cooperative kuma kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩkĩma mavikie kwosa na ũito maũndũ ma ũĩmi ũla methĩĩtwe makĩtwaĩsya nthĩnĩ wa isio ithi, vala waweta mo ta silikalĩ wa kaũntĩ ya Makueni nĩmethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũtw'ĩka cooperative syonthe na kũkĩlya aĩmi onthe ala methĩĩtwe maitwaĩsya ũĩmi nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o sya vaa kaũntĩnĩ ya Makueni. Sasa, chairman, mukiwa na hawa cooperators na machairman wale wako hapa, nthĩ ĩno twanengiwe nĩ Ngai nĩ nzeo. Let us revive. Tũsyoke vaya twatũaa. Na syumwa ilĩ nthelu, kwĩsĩla kwa andũ ma KCC. KCC, nĩnĩsĩ mwĩsĩ KCC, the oldest cooperative pia. Nĩtũnasainĩie namo with His Excellency the Governor MOU nĩ kana mosae yĩia ya andũ ma Makueni. Nake ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũĩmi silikalĩnĩ wa kaũntĩ ya Makueni, Javeth Kĩminza, aineena na vilingi wa maũvoo nĩwaweta kana silikalĩ wa kaũntĩ ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa NEMA nĩwĩthĩĩtwe ũisomethya ndongoi sya ikundi syĩ kĩvathũkany'o sya cooperative, no kana kũĩkĩĩthya kana nĩmethĩawa na ũtongoi mũseo nthĩnĩ wa ikundi syoo, vala methĩĩtwe maimasomethya ũndũ maĩle kũsũvĩa ilovia ila makwata ĩtina wa kũthoosya ngetha syoo katĩkatĩ wa maũndũ angĩ. Na leo tumeweza kushuhudia wanashirika wengi wakiwa wamehudhuria hili kongamano. Kama kaunti tumeweza kuwasaidia kwa mambo mengi sana. Tumeweza kuwapa ufadhili wa fedha waweze kujikimu, waweze hata kuanzisha maofisi, waweze kuajiri hata bookkeepers, na waweze pia kuweza kuwa na mitandao ya teknolojia. Mbali na hayo, pia tunawapa masomo, pia tunawahimiza waweze kuwa wanaweza katika uongozi wao wa kila mwaka, wanapokuwa na ile inaitwa AGM, waweze kuwa na kuchagua uongozi ambao unaweza kuendeleza hiyo ushirika na mbele. Tumewahimiza waweze kuwa na kufuata zile sheria za kufile returns kwa KRA, kuweza pia hata kuunda sheria zile ambazo zinatunza mali ya wanachama. Kuma vaa kĩsionĩ kya Kĩkĩma kĩla kĩ vaa kaũntĩnĩ ya Makueni, ngelivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Jacob Kyalo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matilikũ Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 9 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 10 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, o na viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90# wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Nĩtwasokethya nĩ na ũthokya. Yu budget yake ya mwiso ĩla wĩ na ũtonyi wa kwĩka nayo maendeeo. Metho onthe ma ĩlembeta ya Ũkambanĩ me vala ve President William Ruto kwona kana nũkwĩanĩĩsya mĩlatĩ yonthe mĩnene ĩla wathanĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba mbee na ĩtina wa ũsakũani mũvĩtu. Kũu ayĩendeea kũsyĩma ũatĩĩi wa ĩlembeta yĩĩ, yĩla kwa myaka 10 mĩvĩtu kĩlungu kĩnene kyayo kĩkwataa mbau Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Katĩ wa mĩlatĩ mĩnene ĩla wathanĩte nĩ vamwe na kwĩkĩwa lami lelũ wa kuma Emali kwĩsĩla Matiliku kũthi Ũkĩa, ũla oyu wakĩtwe kĩlomita 5 kũvikĩa oyu, kwĩkĩa lami wa lelũ wa kuma kwa Sikũ kwĩsĩla Mĩguanĩ kũthi Mbondonĩ, ũla waki waw'o wĩ kĩlungu kya 52 ĩũlũ wa 100, na silanga wa Thwake, ũla wĩ kĩlungu kya 94 ĩũlũ wa 100 kũminũkĩlĩĩlw'a, ĩndĩ ũkwamĩte nĩ kũkosa ilovia. Mbajeti ya mwaka ũyũ wa mbesa wa 2026/27 yeteelwe kwona nĩkwĩanĩĩsya mĩlatĩ ĩngĩ ĩla President Ruto wathanie Ũkambanĩ kĩvo kĩao kya Enzio kauntinĩ ya Kitui, kĩla kyakwamie ona ĩtina wa President kwathana kũthela mwainĩ wa kelĩ mwakanĩ ũyũ. Ĩno nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa na Mũlei Mũlinge. Nthĩnĩ wa mbajeti ya trilioni 4.8 ya mwaka wa 2026/2027 wa mbesa ĩla ĩnasomiwe mbungenĩ mwai mũvĩtu nĩ minista wa kĩnandũ John Mbadi, mũvĩa wa ũkui na kwaĩlya mawalany'o kĩvathũkany'o ma myako natengewe kĩmanza kya silingi bilioni 230. Mũvĩa ũsu wĩ namba 3 katĩ wa mĩvĩa ĩla ĩnatengewe ilovia mbingĩ mbajetinĩ ya mwaka wa mbesa ĩtina ũla wa kĩsomo na ũsesei. Kambeninĩ syake, President Ruto athanie kwĩkĩa lami kĩlomita 42 sya lelũ wa kuma Emali kũthi Ũkĩa kũkwatany'a mũsyĩ mũnene wa Makueni wa Wote, vamwe na kĩsio kya Mombasa Road na nthĩ mũtũi ya Tanzania kwĩsĩla Emali kũthi Loitoktok, vala kĩlungunĩ kya mbee kya lelũ ũsu ũnatengiwe bilioni 1.1 kwĩkĩa kĩlomita sya mbee 20 sya lelũ ũsu wa lami kuma Emali kũthi Matiliku. Watho wa President William Ruto na mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse wa kwĩkĩa kĩlomita ila ingĩ 22 mwakanĩ ũũ wa mbesa itiala matini ma budget ĩĩ ya mwiso ya President William Ruto ya ũthũkũmi. Mimi nataka niwahakikishie yale yote ambayo tuliweka katika mpango yetu tutakamilisha, kwa sababu tunataka wakati tunabadilisha Kenya, pia Ukambani inabadilika. Mlituuliza tujenge barabara kutoka Kibwezi na mlisema hiyo barabara iende mpaka ishikane kule Mwingi. Hiyo barabara tulijenga, ikakuja ikakwama mahali fulani pale, mahali inaitwa kwa Siku ama ni kwa nani? Kwa Siku hapo. Sasa mimi nataka niwatangazie mahali hiyo barabara ilikwama. Sasa nimetafuta pesa ya kuikwamua, kujenga ifike Migwani, mpaka ifike Mbondoni, iungane na barabara ya kwenda Garissa. Mambĩĩsya lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui mwakanĩ wa 2016, President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na President William Ruto matie lelũ ũsu ũte mũkwatany'a na lelũ wa kuma Thika kũthi Garissa ĩlembetanĩ ya North Eastern, vala President William Ruto athanie kwĩkĩa lami lelũ wa kuma kwa Siku kũthi Mĩw'anĩ na ĩndĩ Mbondonĩ kũkwatany'a lelũ isu ilĩ. Lelũ ũla oyu wĩ kĩlungunĩ kya 52 ĩũlũ wa 100 kwĩkĩwa lami, budget ya mwaka ũyũ ĩsiwa kana nũkũminĩĩwa lelũ ũsu ũla ũkwatany'a ĩlembeta ya kĩsũanĩ na ĩla North Eastern kwaĩlya viasala na kũla mũsukumano wa ngalĩ lelũnĩ wa Mombasa Road. Rais, uliniambia, mimi nilikuja nikakuomba hii barabara mpaka Mbondoni. Na nikakupromise, kama utaitekeleza, tutafanya kazi na wewe. Masyĩtwa ala nĩtwĩtwe kũũ, kuma kũla numĩte nũndũ wa andũ aa maitũ nĩ kwingĩ, na no vaka nũmesye. Kwa hivyo mimi sina ubaya na CNN. Ni haki yake afanye yale anayotaka. Kana ti w'o? Bora ndakathoosye mbaĩ. Kana mwasya ata mbaitũ? Kwa hivyo mimi sina ubaya na yeyote. Kĩla ngũmantha nĩ kĩvĩla kya president wa Kenya. Zote bado akitaka anakaribishwa, tusonge mbele, twĩnũke kĩvĩla. O na ũu, ũvoo wake wa kĩao kya Nziũ kauntinĩ ya Kitui kĩla kyatengiwe milioni 165 kũkũmina ũendee na kũkwama myaka 5 ĩtina wakyo kũwa mbee wa ene nthĩ 30. Vala avikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa kĩwanzanĩ kya Ĩthoko mwaka mũvĩtu, President William Ruto wathanie kĩao kĩu kĩkathela mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũũ, ĩndĩ ũsu watiala kwĩtha wĩ o watho. Bajeti ya mwaka ũyũ ĩsiwa kwoneka nĩtengewe ilovia kũmina kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa 100 kĩla kĩtielye. Pale Enziu Bridge, hiyo daraja imekuwa daraja ya maafa. Kabla ya Februari mvua ianze mwaka ujao, hiyo daraja iwe imekamilika, ndio tusiwe tena na maafa katika hiyo barabara. Kũminũkĩlw'a kwa kĩlungu kya mbee kya silanga wa Thoke mũvakanĩ wa kaunti ya Makueni na ĩla ya Kitui, na ũtau kĩlungu kya mbee kya mũsyĩ mũnene wa matukũ aa mĩkũmũkanĩlyo wa Konza kauntinĩ ya Makueni itiala kũkũnĩwa metho nĩ ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba. Mavikĩte silanganĩ wa Thoke, maminista kĩvathũkany'o methĩĩtwe maisongya ĩvinda ya kũthela kwa silanga ũsu, ũla waĩ ũthele mweinĩ wa kelĩ mwaka ũũ, ĩndĩ wathamiwe mweinĩ wa 12 kumana na kũkosekana kwa ilovia na yu ũendee kũkwama. Silikalĩ ĩweta kana nĩyĩendee kũmantha bilioni 9 kuma vengi wa African Development Bank kũmina silanga ũsu tũivikĩa ĩvindanĩ yĩu. I am aware that there is ADB funding in this dam and also the government funding in the same dam. What was the percentage of each and whether the government of Kenya has met its part of bargain? The government of Kenya has funded the project by 6.782 billion, and the African Development Bank is meant to fund the project to a tune of 35.583 billion Kenya shillings. Ndĩlivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlĩ Mũlinge. Nĩ kalivũ Mũtongoi mathaũnĩ. Timu wa nthĩ ya Morocco kuma vaa ĩlembetanĩ ya Africa na ũla wa